Nyob zoo na, hnub no tshav kub kub kawg nkaus li, kuv nyob tsev xwb. Kuv yuav los hais txog me ntsis rau peb cov Hmoob saum YouTube na. Kuv tsis noj leej twg nkauj tua leej twg me na, tab sis kuv yuav los hais txog me ntsis kom peb cov Hmoob txawj xav thiab txawj sib hlub, tsis txhob sib ceg saum YouTube li nej lawm. Nej puas paub tias peb ua neeg nyob, peb sib ceg saum YouTube li koj ces lwm haiv neeg lawv saib tsis taus peb na. Peb cov Hmoob, nej xav kom zoo, koj txhob thuam kuv, kuv txhob thuam koj na. Peb nyob saum YouTube no ces peb tsuas nyob ua kom tau nyiaj noj xwb. Peb tsis txhob tias koj cem kuv, kuv cem koj ua li ntawd ces tsis zoo rau peb cov Hmoob na. Los ho luag haiv neeg saib tsis taus peb cov Hmoob. Ua li ntawd luag mab luag sua luag twb tsis pom sib ceg ib zaug li na, cas peb cov Hmoob yuav sib ceg luaj. Kom peb cov Hmoob tsis vam meej los peb cov Hmoob yeej ib tug saib tsis taus tus li no xwb, yeej tsis muaj hnub vam meej li. Sawv daws los sib txhawb, txawm koj muaj los koj txhawb kuv, kuv muaj los kuv txhawb koj, sawv daws thiaj li vam meej tau pob. Ces peb cov Hmoob tsis txawj xav kiag li. Peb cov Hmoob ces nyias xav ua nyias tus loj xwb. Tsuas tias thaum twg thaum twg los raws li qhov kuv pom na, kuv mus saum YouTube na, tsuas pom peb cov Hmoob sib ceg li sib ceg nkaus xwb na. Tab sis peb cov Hmoob sab Nyab Laj no mas tsis tshua pom sib ceg os. Raws li qhov kuv pom sib ceg mas yog sab teb chaws Amelikas thiab lwm sab thiab teb chaws Nplog thiab teb chaws Thaib xwb na. Kuv nyob teb chaws Nyab Laj ces peb cov Hmoob Nyab Laj no ces nws li kuv pom lawv nrog sab nraud sib ceg thiab tab sis lawv tsis tau nrog sab no sib ceg ntau. Tab sis txog txij lawv nrog sab teb chaws Amelikas los sis teb chaws vam meej tej koj sib ceg mas cov nram koj yeej hais lus saib tsis taus lawm na. Peb ua neeg nyob peb sib txhawb, peb tsis txhob hais tias koj thuam kuv kuv thuam koj li ub li no. Peb yuav tsum txawj xav. Yus yog ib tug txiv neej yawg los sis yog ib tug poj niam lawm, yus yog ib tug laus lawm, yus hais lus kom muaj nuj nqis. Tsis txhob tias hais li ub li no kom luag saib tsis taus yus. Tam sim no yog tias nej sib ceg saum YouTube no na, tsis yog tias ib ob puas tus los sis kaum ntau tus pom nej xwb na, es nej yuav tsis txaj muag na. Thoob plaws lub ntiaj teb no, lwm haiv neeg los lawv pom na, yog hais tias lawv cov es paub lus Hmoob ces lawv yeej suav tas hais tias nej cov koj ces yeej tsis txim txiaj. Lawv yeej suav li ntawd. Peb cov Hmoob yuav tsum txawj xav pob, ua cas peb xav txog peb tus kheej nkaus xwb. Koj pab lwm tus ces lwm tus pab koj ces pab ua ntu zus mus ces peb Hmoob yuav vam meej xwb, tsis tas hais tias peb yuav sib ceg es koj cem kuv kuv cem koj es kom peb vam meej tau. Ua li koj ces tsis muaj qab hau dab tsi na. Yog tias nej xav li no nej lub hlwb ruam dhau lawm na. Lawv mab suav tau lawv vam meej, lawv tsis zoo li peb Hmoob. Yog tias ib leeg nyob ib sab ntuj no es txawm sib ceg thiab, thiab sib ceg saum YouTube xwb, yog tias nyob ib zej ib zos ces ntshe nej twb sib tua tuag tag lawm kuv xav. Kuv xav yog tias nyob ib zej ib zos los sis nyob ib thaj tsam xwb ces nej yeej sib ntaus sib tua tuag tag lawm. Hais nyob npaum li qhov kuv pom saum YouTube no, txawm koj muaj los koj txhob cem tus pluag, tus pluag pluag los tus pluag yeej txhob cem tus muaj. Koj ua zoo rau kuv, kuv ua zoo rau koj ces ib hnub peb vam meej xwb. Koj muaj koj txhawb, kuv muaj kuv txhawb ces peb yeej vam meej lawm yav tom ntej xwb na. Kuv hais no muaj ntsis raug rau nej cov nyob teb chaws vam meej los nej txhob xav tas na. Rau qhov peb yeej yog txom nyem peb nyob vaj tsev ploj plab li no xwb. Tab sis yog hais tias kuv hais raug leej twg lawm ces leej twg yeej tau ua na, thov nej txhob ntxub kuv. Kuv hais li no los kuv tsis yog hais los nrog nej ua plaub ua ntug na saum YouTube na. Kuv tsuas los qhia kom peb sib pab sib txhawb xwb. Koj muaj lawm koj txhawb kuv, kuv muaj lawm kuv txhawb koj xwb. Kuv tsis tau kom peb yuav los mus sib cav sib ceg es koj thuam kuv kuv thuam koj, cem qhov deb qhov npua raws li qhov kuv pom saum YouTube na. Txhob ua li qhov thaum ntej na, thaum tsev no na yom, raws li qhov kuv pom es Siv Yis thiab lawv cov na, sib ceg mas cem pim cem qau xwb. Ua li no peb Hmoob yuav cas vam meej tau? Peb ua neeg nyob koj txhob thuam kuv kuv txhob thuam koj thiaj li vam meej. Kuv txhawb koj koj txhawb kuv, peb thiaj li nplua nuj lawm yav tom ntej pob. Peb Hmoob twb tsis sib hlub tsis sib pab es, tos nyem no peb Hmoob ib leeg nyob qho los peb ib co tus cwj pwm zoo kiag li puag thaum ntej peb pog peb yawg na. Thaum ntej peb pog peb yawg zoo kiag li peb cov Hmoob no na. Peb pog peb yawg los yeej zoo tsis cuag yam li peb txheej nyem no na. Peb pog peb yawg lawv cov ho los tus twg vam meej lawv yeej txo tus ntawd xwb. Lawv yeej zoo nkaus yam li tam sim no peb cov Hmoob es nyob puag saum YouTube es sib ceg saum huab saum cua no na. Kuv xav tias peb ua no ces peb poob qab loj dhau lawm, thiab luag lwm haiv neeg luag yuav suav lub txim hais tias peb Hmoob tsis zoo, hais tias peb Hmoob yog cov es siab lij xiam. Kuv twb yuav muaj yuav muaj los nej twb tsis txhawb, twb yuav muaj yuav muaj los kuv muab koj txo kiag. Yog li ntawd es peb yuav cas vam meej tau? Peb Hmoob yuav tsum txhawj xav na. Kuv hais li no los yog tsis yog kuv los kom peb cov Hmoob sib ceg nrog kuv na, kuv tsis noj leej twg nkauj tua leej twg npe, tsis nrog leej twg ua plaub ua ntug na. Kuv tsuas yog los hais ob peb los li no xwb. Yog tias txij hnub no mus yog tias peb Hmoob na, yuav tsum xyaum ua neeg zoo, tsis txhob sib sib ceg saum YouTube no lawm na. Thiab kuv los hais ntawm no los thov nej zaj ob txij pub rau kuv thiab, rau qhov hais tias kuv tsis noj leej twg nkauj tua leej twg npe na, yog thiab kuv tsis tau nrog leej twg ua plaub ua ntug saum YouTube no na. Thov nej zaj ob txij rau kuv thiab, tej qhov yog no tes thov nej ho coj khaws mus hloov thiab, ho tej qhov tsis yog no los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces peb mam sib ntsib dua na, kuv tsuas los hais ob peb los li no rau peb Hmoob xwb. Nyaj hais ntau los nej yuav nkag siab lawm, rau qhov nej cov es sib sib ceg saum YouTube ces yeej yog cov txawj txawj ntse nkaus xwb. Ces zog peb mam sib ntsib dua na.